KG Mark J. Pineda. KG Mark J. Pineda. Pakiusap po niya, okay, iwan na tayo. Wala po na magre-ref. Yung mga nagre-ref dyan, pakipatay muna yung makina natin. Pakipatay muna. Wala muna makulit. Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text. Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text.